Jõulud jõudvad, jõulud jõudvad, ütles ema minule. Jõulud jõudvad, jõulud jõudvad, ütles ema minule. Iga kord ma õue jooksin, õue jõule vaatama. Iga kord ma õue jooksin, õue jõule vaatama. Iga kord ma kurvalt jälle tulin tuppa tagasi. Iga kord ma kurvalt jälle tulin tuppa tagasi. Jõulud jõudsid jõulupuuga, kalli kingitustega. Jõulud jõudsid jõulupuuga, kalli kingitustega. Kallim kingitus on Jeesus, jõululaps on Issand Krist. Kallim kingitus on Jeesus, jõululaps on Issand Krist. Õnnistatud olgu rahvad, õnnistatud Eestimaa. Õnnistatud olgu rahvad, õnnistatud Eestimaa.